warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Semoga semuanya dalam keadaan sehat serta dilancarkan segala urusannya ya. Amin. Nah, ini hari Minggu tanggal 11 Juni. Saya mau perjalanan ke suatu wisata. Wisata ini ada di ketinggian dan terletak di Wonogiri. Jadi kali ini saya mau wisata yang dekat-dekat aja dari rumah, yang nggak jauh dari rumah ya, mungkin sekitar 20 kiloan ya. Nah, ini berada di jalur provinsi Sukoharjo Wonogiri, dan nanti kita akan lewat di jalur lingkar karena kalau lewat kota agak banyak lampu merah dan juga banyak belokannya ya. Jadi saya cari jalan yang gampang. Jadi nanti lewat jalur lingkar yang tanpa ada lampu merahnya. Nah, ini masih lurus terus. Lurus aja, ikutin jalan ya. Setelah lampu merah nanti masih lurus ya, lurus sedikit nanti belok ke kanan. Nah, ini selamat datang Wonogiri. Kanan terminal, kita ambil kanan lewat jalur lingkar ya. Ketemu pertigaan, ambil kanan, lurus kanan ya. Sekarang berada di jalur lingkar. Ini tinggal ngikutin jalan aja. Jadi ini jalur lingkar ya. Tujuannya sih memang untuk lewat bis atau truk, tapi masih sepi peminat ya. Kalau bis lewat sini pasti nanti nggak ada penumpangnya. Saya juga lihat truk-truk juga jarang lewat sini sih, malah mobil-mobil pribadi, kendaraan pribadi kayak gitu yang lewat ke sini. Padahal aksesnya lumayan loh, bagus ini. Masih baru, belum lama ya, baru berapa tahun. Nah, ini ikon jalur lingkarnya ya, jembatan merah. Jembatan tapi nggak ada kalinya ini. Nggak tahu dibuat jembatan tapi nggak ada kalinya loh. Hati-hati ya, di sini dulu pernah terjadi longsor kayak ini gitu. Bebatuan dan tanah ya, longsor. Kalau pas musim hujan memang kawan tuh. Nah, ini sebentar lagi
menuju pertigaan ya. Pertigaan nanti ambil ke kanan. Nah ini pertigaan, ambil ke kanan. Sudah masuk ke jalan arah Waduk Gajah Mungkur ya. Ikutin jalan aja, jalan di sini bergelombang ya. Sekali ada yang rusak tapi nggak banyak sih. Tapi memang jalannya bergelombang dan harus hati-hati. Gajah Mungkur kelihatan nggak dia? Nggak kelihatan ya dia. Belokannya kayak dia. Nah ini belok ke Watu Cenik, tanjakannya tinggi, jadi motornya harus siap juga. Itu sebelah kanan, sebelah kiri itu Waduk Gajah Mungkur ya. Dan ini masih menanjak terus. Tanjakannya cukup tinggi ya. Alhamdulillah masih kuat nih. Mungkin jarang-jarang saya ajak naik ke atas yang tanjakannya lumayan curam kayak gini. Wow, bismillah ya, mudah-mudahan kuat. Belokan tajam naik pula, harus siap speed ya, jangan sampai kehilangan momen gagal nanjak nih. Masuk desanya, Dusun Rampelan. Nah ini udah hampir pintu masuk ya, ini udah masuk di desanya ya. Masih lurus. Ambil kanan, ada
ada tulisannya ya, Watu Cenek, ambil kanan. Masih naik lagi. Oh, nah itu udah sampai parkiran. Sudah sampai. Jadi ini kartisnya, tiket masuknya 5.000 dan untuk parkir 2.000 rupiah. Watu Cenek, Wonogiri. Kita coba naik ya. Oh, ada para layang. Wah, Masya Allah, bagus sekali. Oke, waduk Mas. Itu waduk Gajah Mungkur ya, udah kayak laut, nggak ada bedanya mungkin. Laut berpulau ya. Kita coba naik lagi. Tuh ada para layang. Angga wali ya? Apa? Ada tempat orang jualan juga. Fasilitas tempat duduk. Coba kita. Ini kayunya agak ngeri ya. Kayak udah lama ya. Suwe banget tadi menangkurnya sampai sana. Tak kira nih gini kan ada kan. Ini apa ini? Makam. Oh, ada makam ya. Oh, di atas ada makam. Kayaknya makam tua ya. Kayaknya bangunan lama ya. Itu ada tulisannya tuh, makamnya siapa tuh? Nggak apa-apa. Makam keluarga Raden Ngabei Ponco Prabowo I. Ya, ini makam tua ya. Masya Allah, bagus sekali pemandangannya. Dengan tiket 5.000 per orang sama parkirnya 2.000, jadi total 12.000. Ya, untuk menikmati pemandangan ya cukup murah sih. Tuh. Saya nggak berani ke pinggir ya, cukup di sini aja. Ngeri ya, kepleset no. Tuh ke bawah masih ada jalan lagi, bener ya. Nah, kita telusuri aja, semuanya ditelusuri sampai habis. Ini ada apa ya ini? Bangkit apa listrik tadi? Kayak bangkit listrik. Love. Ya, saya sih sukanya yang original, nggak
nggak suka buatan kayak gitu. Ini udah di ujung tempatnya, di ujung tempat. Biasanya di tempat foto ya, banyak dijadiin apa? Spot foto. Nah, di sini sesuai nama wisatanya. Watu Cenik. Hati-hati terpeleset. Harus hati-hati ya di sini ya. Rumput-rumput hijau. Nih tempat makan. Para layang. Sekian vlog kali ini, sampai jumpa di vlog selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.